exalted. This is a good combination for research. で、この調査報道ですが、調査報道には、研究の要素、深く掘り下げる要素が必要ですが、面白いことにこの、ラグナロードの木星がですね、ハ質、すなわち深く掘り下げる研究のハウスにある。Rahu on the ascendant. Look at Rahu is within 1 degree of the ascendant. あともう一つはラーフがですね、アセンダントに非常に近接してますね。一度差しかありません。So Rahu is a planet of originality. He came up with a lot of original articles that made him famous. で、このラーフっていうのはオリジナリティを表す惑星です。で、実際彼はオリジナルなね報道でですね、によって有名になった人です。So we're going to be looking at his chart tomorrow. で、これについてはもう少し明日ね、詳しく見てまいります。So then another writer with Mercury in the third house, the house of writing. So the third house becomes very strong. で、右端の例ですが、水星は3室で紅葉しています。ですから、この水星の紅葉によって3室が大変強くなっていると言えます。Again, a planet that is the strongest in the chart can represent career. Doesn't always, but it can. That could be a clue. で、繰り返しますが、最も強い惑星がですね、仕事を示唆する、ね、必ずしも仕事にリンクするとは言いませんが、仕事を示唆している場合があるといったそのルールを思い出してください。So then here, Mercury and Venus are with the Sun. Karka, career again, and so this. ここでもですね、水星と金星がコンジャンクトしています。で、太陽が絡んでいて、やはりその仕事の彼方である太陽にね、水星と金星が絡んでいる。この水星はね、仕事という非常に密接に絡んでいるわけです。This man is this is a chart of Stephen King, the famous writer. 右端のチャートはですね、スティーブン・キングという有名な、ね、作家、日本でも有名だと思いますが。Arguably the most successful writer of all time. Arguably the most successful writer of all time. In other words, he's made more money on writing, I think, than almost anybody. Not now after the Harry Potter books. But. ハリー・ポッターの、ね、本が出るまでは、実際彼は今まで、ね、の作家の中で最もいわゆる収入を得ていた、いわゆる稼いでいた作家だということですね。成功していたということですね。So creative writing. What would give creative writing? で、彼の場合は、真ん中の例はね、事実を報道するっていう例でしたけども、右側の例はクリエイティブライティングですね。いわゆる創作作家ですね。Who is the planet of creativity? Venus. で、その創造性を表す惑星は何かというと金星です。So, Venus, Sun, and Mercury. This is more for creative writing. In other words, creating something out of nothing. Creating his own stories. で、この金星がね、太陽、水星と絡んでて、これは何を作るのかというと、何もないところからね、いわゆる全くゼロから何か作り上げる、そういった能力を表していますね。Okay. Versus this person who was more literal. Look how Saturn aspects the ascendant. So he worked with more serious issues in the media. で、真ん中の例ですが、太陽がですね、アセンダントにアスペクトをしています。で、ですからね、彼はもう少し真面目なね、内容の、いわゆるその事実報道、調査報道という、そういった分野に、で活躍しているわけです。Any questions about writers? What about Mars and Saturn in the first house, the last example? Yes. What do you say about it? Yes, so very interesting that Saturn here is the 8th Lord, and Mars and Saturn hem in the ascendant. はい、私の質問なんですが、
まあ土星のね真ん中の例で土星がね非常に真面目なそのいわゆる報道っていうねそういうまあテーマっていうことを表しているっていうのは言いましたが、じゃあ右側の例でね、土星と火星がアセンダントにあるのはね、じゃあこの場合どういうふうになるんだというふうに水を抜けてみたところ、土星と火星はですね実際にアセンダントを挟んでます。その影響はどう出るのかっていう話です。Mars and Saturn, if you look at the chart of criminals or murderers, でこの土星ですが8と支配してて、で一般的にね土星と火星の絡みっていうのは殺人者とかね、あるいは、まあ、いわゆる犯罪者。This could be a chart of a murderer. だからこのチャートはですね犯罪者のチャートでもおかしくないわけです。Saturn and Mars are violent. で火星もね土星もねいわゆるそのバイオレントな惑星です。So what does he write about? で彼が書く、ね、作品の内容は何かというと、So he channeled his dark side, you might say. で彼はむしろそのねいわゆる裏の世界。So he writes horror novels. だからいわゆるhorror thriller. 恐怖ホラー小説っていうジャンルで彼はまあ巨万の富をね、So when you look 築いたんです。deeper at the chart, you'll find out what the personalities are like. Look at the ascendant. でこのアセンダントをね例えばそのチャートを深く見ていくと、例えばアセンダントを見ていくことでこの人にはどういったねその性格性質パーソナリティが備わっているのかっていうところからいろいろね推し量ることができるわけです。Look how the moon is debilitated. でそれから月でラグナロードの月がですね減衰してますよね。 With K2. でしかもそこには K2 がある。K2 also is, this is a very dark combination, you might say. Dark meaning horror, negative. これもですねいわゆるダークなコンビネーション、すなわちまあ闇の組み合わせと非常にこう否定的な側面があります。 At the same time, look at Jupiter's position here. Aspects the moon and the ascendant. しかし同時にですね木星がこのねケイトゥ火星と一緒で、この木星はねラグナにもね9番目のアスペクトをしてますね。 Jupiter is the ninth lord. でこの木星は9室を支配しています。 So Jupiter adds, well, Jupiter is a positive influence on his mind and on his personality. In other words, he doesn't let that negative side, his negative side, get the better of him. でこの木星っていうのはですね、まあ、月と絡みあるいはラグナと絡むことによってですね、このチャートの、まあ、スティーブン・キングの、まあ、マインドとそれから性格にですね肯定的な側面要素を、まあ、与えているわけで、このいわゆるその彼のその闇の部分をですね、ある程度救っているわけです。Ken Rouse said something interesting once. He said, there's always some place in the chart that shows some constriction, and there's also some area of the chart which shows the light or brightness. So some dark side of the chart, some light side of the chart. And you know, we could look at it that way. Certainly in Stephen King's chart, constriction? Yeah. Some negative side and some positive side. ケイドラオの言葉なんですが、まあ、誰でもねホロスコープの中にその暗い部分とね明るい部分があってということですね。で、彼の場合、OK? So yes, he has